Ya baba biz niye tamirci çağırmıyoruz? Yok oğlum, tamirciye ne gerek var? Ya baba direncin patlamasından korkuyorum. Ya sen merak etme. Tamirciye gerek yok. Ben kendim hallederim. Hatta gel, ben sana nasıl tamir edeceğimi göstereyim. Emin misin baba? Eminim, sen gel. Hadi bakalım. Tamam baba, ben buraya sandalyeyi getirdim. Şimdi bana nasıl tamir edeceğini göster. Bak oğlum, penseyle bu kabloyu tutacaksın. Daha sonrasında tornavidayı tam buraya